Mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, võ phái, Thiếu Lâm Nam Bắc phái, tui pơjing rai, yua mơ̆ng võ sư Trần Văn Vốn, anăn phŭn kơ ñu lĕ Trần Quốc Hải, ƀơi Bạc Liêu. Võ thuật cổ truyền ƀơi Bạc Liêu, lĕ hrŏm, hăng võ phái, Thiếu Lâm Nam Bắc phái lĕ ha sa, hlăk amăng tơlơi tơgŭ đĭ, hăng đĭ tui. Đah mơ̆ tui hmâo tơlơi mă bruă klă, hăng tui hmâo tŭm tơlơi tui klă glông. Amăng wih wang pơ anăp kơnh, jing tơlơi mă bruă tui yŭ pơjing, wĭl brơi ƀing võ sinh mơmuai, võ sinh hlăk ai, kiaŏ tui tŭm tơlơi pơdăp pơdă rơđah rơđong, hăng djơ̆ klă, lĕ jơlan rơbat djơ̆ klă biă mă. Anŭn ăt lĕ, jơlan rơbat kơ ƀing pô pơtô võ, ƀơi Hội Võ thuật cổ truyền tring Bạc Liêu. Hăng klă rơđah lĕ, ƀing pô git gai kơ tơlơi mă bruă anai, anŭn lĕ võ sư Trần Tấn Môn võ pơtŭm klă lu tơlơi gun klă, mă mơ̆ng lu võ phái, quyền cước lu mơta, tŭm tơlơi hơdră taih gun klă. Tŭm gơnam yua lu mơta, hăng gun klă biă mă. Phong phú và đặc sắc. Tơlơi pơmŭt nao rai djơ̆ klă biă mă, gah võ miền Tây Nam Bộ, hăng jŏng võ Thiếu Lâm, hăng đon thơi ber, hơjit, đa biă đa hơlĕnh, đa kơtang đa rơnang, djơ̆ klă hăng drơi jăn kơ mơnuih Việt. Võ phái tơbiă rai, lu ƀing mơnuih hrăm klă rơgơi biă mă, ba glaĭ lu huy chương, lu tơlơi klă tui brơi tring Bạc Liêu, amăng tŭm thŭn hlâo kơ anai. Mơnuih hrăm pơtŏ tui sĭt nik, kơ sang tổ võ phái, nanao gir kơtir, abih pran jua wai lăng hăng pơtŏ tui. Tŭm tơlơi pioh pơtŏ glaĭ kơ võ học kơ môn phái. Võ sư Trần Tấn Luận, pô pơtŏ tui võ phái Thiếu Lâm Nam Bắc, võ phái hlăk Thing Ang ƀơi lŏn Bạc Liêu. Môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái, tui pơjing rai, yua võ sư Trần Văn Vốn ƀơi Bạc Liêu, mă mơ̆ng tŭm thŭn 60 kơ rơnŭk hlâo. Ră anai, môn phái anai, ăt hlăk dŏ tŏ tui đĭ tui ƀơi tring Bạc Liêu, hrŏm hăng tŭm chi nhánh ƀơi tring Bình Phước. Võ sư Trần Văn Vốn, anăn biă lĕ Trần Quốc Hải, tơkeng thŭn 1947 ƀơi tring Bạc Liêu. Ñu lĕ ană tal klâo kơ sa să anŏ hmâo gru grua võ thuật. Ñu tui pơtô brơi võ thuật amăng să anŏ, hăng ƀing nai pơtô kơ ñu, sĭt nik lĕ ơi gah ama, ơi gah amĭ kơ ñu. Ơi gah ama kơ ñu lĕ võ sư đại lực sĩ Trần Phi Sơn, pô đưm dih nao pơthê pơjuăt ƀơi tŭm lŏn ia Đông Dương, Thái Lan, Indonesia. Ơi gah amĭ kơ ñu lĕ võ sư Trần Văn Vốn, lĕ võ sư Ba Sem, sa čô nai pơtô võ hing ang ƀơi Châu Thới, Bạc Liêu. Tơdơi anai, võ sư Trần Văn Vốn hmâo tơlơi pưng kiaŏ tui hrăm thầy sư Bạch, hmâo tơlơi pưng kiaŏ tui thầy sư Bạch, tui pơtô brơi môn võ Thiếu Lâm Bạch Mê. Tơdơi mơ̆ng sa rơbih đuaĭ hyu, nai Trần Văn Vốn wơ̆t glaĭ pơ Bạc Liêu pơjing să anŏ, hăng pơphŭn pŏk anih pơtô võ, hmâo anăn lĕ Kim Long Đường, đah mơ̆ pơtô glaĭ tŭm tơlơi hrăm taih ñu hmâo hrăm. Sa võ phái phrâo, mă mơ̆ng tơlơi pơkŏm glaĭ tŭm tơlơi klă yom kơ tŭm yŏng võ phara nao rai, tui pơdăp pơdă glaĭ, brơi djơ̆ klă hăng drơi jăn kơ mơnuih Việt tui tơbiă rai. Nội tổ á, tức là võ sư Trần, đại lực sĩ Trần Kim La. Võ sang anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ ơi gah ama, či lĕ lĕ đại lực sĩ Trần Phi Sơn, lĕ võ Bắc phái, kơtang gah tơkai. Amăng hrơi mông ñu nao pơthê pơjuăt, ñu hrăm Thiếu Lâm Bạch Mê, hrăm hăng sư Bạch, lĕ môn võ Nam phái. Lơ̆m pơkŏm glaĭ abih bang tŭm tơlơi klă yom gah võ thuật kơ dua yŏng võ ñu tui hrăm, nai kâo mă pơsĭt pơjing rai môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái, đah mơ̆ hơdơr glaĭ nua prŏng kơ ƀing pô pơtô brơi kơ ñu. Pơdăp pơdă glaĭ võ thuật kơ môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái, tui pơjing rai, mă mơ̆ng tơlơi pơmŭt nao rai, tŭm tơlơi thâo juăt, pơtrŭn ber tŭm tơlơi dŏ tơdu kơ klâo yŏng võ, lĕ võ cổ truyền Việt Nam, Thiếu Lâm Bắc phái, hăng Thiếu Lâm Bạch Mê Nam phái. Biă dah, tơlơi pơmĭn gah võ thuật kơ võ sư sáng tổ Trần Văn Vốn, nanao bă blai kơ tơlơi hrăm gah võ thuật kơ võ cổ truyền kơ djuai mơnuih, anŭn lĕ tơlơi taih hăng tơkai tơngan, gơnam yua, pơƀuh brơi tơlơi hơdĕč rơgơi, tơlơi tañ hmar, lĕ tơlơi phŭn, drơi jăn, hăng tơlơi taih, lăng yom tơlơi hơdĕč rơgơi, tơlơi rơmuăn rơmuă, tơbiă rai dôm tơlơi taih, khŏm rơbat hrŏm hăng dôm tơlơi pơhlŏm, amăng tơlơi pơhlŏm, nanao ding dơ̆ng dôm tơlơi pơprăp blung nao taih, drơi jăn, tơngan tơkai, hmâo tơlơi mŭt hrŏm nao rai, amăng rĭm tơlơi pơplih. Võ thuật djơ̆ klă hăng drơi jăn, hăng pran jua kơ mơnuih Việt Nam neh neo, samơ̆ hơdĕč hmar. Môn phái yua mơ̆ng anai kâo pơjing rai, ăt gơnam mơ̆ng drơi jăn kơ mơnuih Việt Nam. Môn võ anai lĕ Thiếu Lâm, samơ̆ drơi jăn kơ mơnuih Việt Nam, ƀu prŏng kar hăng mơnuih Trung Hoa. Yua anŭn, dôm đon thể, khŏm hơdĕč rơgơi, ƀu tơkră tơkrin, tơlơi taih hơdĕč rơgơi, pơplih lŏm mơta, ƀu arăng arŏn đơi ôh, tơlơi taih tơbiă rai, kiaŏ tui iao hnuă. Či lĕ lĕ, taih kơ hnuă, lĕ anŭn brơi glaĭ kơ iao dơ̆ng. Ƀôdah ƀing gơmơi, taih wơwĕr, kar hăng angin pơh đuaĭ. Hơdră taih tui anŭn, amra pơkrem drơi jăn pran jua brơi kơ vận động viên, brơi kơ mơnuih hrăm võ. Lơ̆m ƀing ta taih sa tơlơi taih, jing tơlơi taih anŭn, pŏk jơlan brơi sa tal taih tơdơi dơ̆ng. Ră anai, môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái, lĕ sa amăng dôm võ phái, hlăk đĭ đăk biă mă, hăng lu mơnuih biă mă ƀơi tring Bạc Liêu. Rĭm mlam, tơdron tập võ ƀơi nhà thiếu nhi Phùng Ngọc Liêm, plơi prŏng Bạc Liêu, nanao ngă pơhơr kơ ƀing mơmơi hrăm pơjuăt, hơ̆k kơdơ̆k, bă blai kơ pran jua hur har, lŏm mơta amăng hơdră pơtô hrăm, hăng tơlơi pơtô brơi đen tơhnen, abih pran jua kơ ƀing nai, kơ ƀing pô gum pơtô, ba glaĭ brơi kơ ƀing mơmơi, hmâo tơlơi hur har amăng tơlơi hrăm pơjuăt. Rơngiao kơ dôm tơlơi hrăm pơjuăt gah drơi jăn pran jua, gơñu ăt dŏ dưi hrăm, dôm tơlơi thâo klă mă mơ̆ng ƀing nai, kar hăng hơdră hơdip dơ̆ng, hơdră ruă ruai pơbŏp nao rai, hơdră pơthi pơjot, hăng lăng ba brơi kơ abih bang, nai pơtô hrăm hăng võ, hrăm hăng pơtô pơtep kơnuih hơdip brơi kơ ƀing mơmơi. Amăng rơnŭk võ cổ truyền ƀơi Bạc Liêu, hlăk pơtơgŭ glaĭ, ka hmâo tơlơi đĭ tui kơtang, jing hmâo mrô yap ƀing võ sinh, nao hrăm lu lin tui anai, lĕ sa tơlơi dưi jai prŏng. Dưi hmâo tơlơi anai, lĕ gơnam mơ̆ng pran jua hur har, hăng jơlan mă bruă djơ̆ klă kơ ƀing nai pơtô chủ nhiệm câu lạc bộ, võ sư Trần Tấn Luận, phó chủ tịch Hội Võ thuật cổ truyền tring Bạc Liêu, truh hăng võ thuật lơ̆m hlăk dŏ mơmơi, yua drơi jăn dŏ tơdu, brư̆ brư̆, võ thuật jing tơlơi hor khăp kơ ñu, klep kơjăp amăng tơlơi hơdip kơ pô võ sư anai. Lơ̆m anŭn, drơi jăn kâo neh neo, tơdu pran, lơ̆m nao hrăm, juăt hmâo ƀing gơyut ngă ngơr. Ama kâo ƀuh kâo neh neo tui anŭn, yua anŭn brơi kâo nao hrăm võ. Ama kâo mơit kâo nao hrăm võ ƀơi nai Trần Văn Vốn. Lơ̆m anŭn, câu lạc bộ kơnơ̆ng kơ lĕ sa tơdron pơjuăt hăng tơnah đôč, amăng sang phung hla đôč. Lơ̆m anŭn, lĕ thŭn 1986. Kơ rĭm mlam, lĕ ayŏng adơi ƀing gơmơi tuč apui ia jâo, lĕ anŭn ƀing gơmơi pơjuăt ƀơi kra tơnah. Lơ̆m mông anŭn, kar hăng abih bang ƀing gơmơi pơjuăt rĭm hrơi, ƀu hmâo hrơi pă pơdơi ôh. Yua kơ võ thuật, lĕ khŏm hrăm nanao, hlơi pơdơi, lĕ pô anŭn dŏ dơ̆ng glaĭ, hloh dơ̆ng lĕ, dŏ glaĭ gah klon. Pô kâo, truh ră anai lĕ 45 thŭn laih, kâo ăt nanao hrăm pơjuăt. Tơ rơbeh pluh thŭn hlâo, lơ̆m mă tơlơi bruă hrăm võ cổ truyền ƀơi Bạc Liêu, hmâo tơlơi tơdu trŭn, huĭ hmâo võ đường dŏ mă bruă, jing võ sư Trần Tấn Luận, hrăm hăng ƀing võ sư hur har pơkŏn, pơsĭt nao hrăm thim dôm tơlơi thâo juăt, mă mơ̆ng dôm tơnŏk pơkŏn, đah mơ̆ pơtơgŭ glaĭ, pơjing glaĭ tơlơi mă bruă anai. Brư̆ brư̆, tơlơi hur har, tơlơi gir kơtir kơ ƀing võ sư, hrăm hăng tơlơi gum djru kơ kơnuk kơna, ngành thể thao kơ anih anŏm, gum brơi võ cổ truyền Bạc Liêu brư̆ brư̆ pơtơgŭ glaĭ kơtang. Ră anai, võ sư Trần Tấn Luận lĕ pô git gai hăng wai lăng chuyên môn kơ đội tuyển võ cổ truyền tring. Git gai wai lăng, ba jơlan brơi kơ khul nao mŭt hrăm amăng dôm giải võ thuật ƀơi khu vực đồng bằng sông Cửu Long hăng abih bang lŏn ia ta. Hăng dôm tal ƀing mơnuih hrăm, mă mơ̆ng dôm anih hrăm đôč đač, hă ƀôdah đội tuyển, nai Luận nanao kar hăng sa čô jĕ giăm amăng să anŏ, rơbat hrăm hăng ƀing mơmơi, amăng dôm tơlơi hơning rơngot, tơlơi mơak, amăng tơlơi mă bruă võ thuật, đah mơ̆ pioh glaĭ ƀing mơmơi. Dôm tơlơi hrăm tơlăm prŏng, kơ tơlơi khăp, kơ tơlơi gir kơtir, amăng võ thuật hăng tơlơi hơdip. Anai lĕ sa čô khăp kơ ƀing mơmơi hrăm kơ ñu. Ñu ăt rơgơi biă mă, amăng tơlơi bruă hrăm tui mă mơ̆ng dôm môn phái pơkŏn. Thầy đi tới khắp mọi nơi, thầy học rất nhiều thứ. Ñu nao pơ djŏp tơnŏk, hrăm lu mơta, samơ̆ ăt dŏ djă kơjăp phŭn akha klă biă mă. Ƀu ngă rơngiă môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái kơ Bạc Liêu. Ñu hrăm lu lin môn phái, samơ̆ ăt dŏ dưi djă kơjăp tơlơi gun klă kơ võ phái. Anai nanao hmâo sa tơlơi pơmĭn klă mơak, nanao alum pơtrŭt lăng ƀing gơmơi, kar hăng ƀing ană amăng sang anŏ. Ñu nanao pioh pơtô glaĭ lu tơlơi thâo juăt brơi kơ mơnuih hrăm kơ ñu, đăm mơ̆ dưi pơƀuh brơi klă biă mă, thi đấu hmâo giải glông biă mă. Võ cổ truyền ƀơi Bạc Liêu laĭ hrăm, hăng võ phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái laĭ ha sa, hlăk amăng tơlơi bruă tơgŭ đĭ, đăm mơ̆ tơlơi bruă anai hmâo tơlơi klă, hăng dưi hmâo tơlơi klă dưi glông amăng wĭ wang pơ anăp kơnh, jing tơlơi bruă tui yơh, tơlơi čăm mĕ brơi dôm tal võ sinh mơmuai, võ sinh hlăk ai, kiaŏ tui dôm tơlơi pơdăp pơdă rơđah rơđong, hăng djă klă, lĕ jơlan pơrơbat djă klă biă mă. Anŭn ăt lĕ jơlan, hăng lĕ tơlơi kơñăm nao kơ ƀing nai pơtô võ ƀơi Hội Võ thuật Cổ truyền tring Bạc Liêu. Hăng klă rơđah lĕ, pô git gai tơlơi bruă pơjing anai, võ sư Trần Tấn Luận. Ƀing ta hlăk lăng sô̆ tơlơi võ Long Hổ Song Hành Quyền kơ môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái ƀơi plei prŏng Bạc Liêu. Bài võ yua võ sư Trần Tấn Luận, mơnuih hrăm pơtô tui sĭt nik kơ sang tổ môn phái Trần Văn Vốn ngă bruă. Long Hổ Song Hành Quyền lĕ tơlơi pơƀuh brơi drơi jăn, pơmŭt nao rai dua tơlơi pơƀuh kơ hlô mơyang, anŭn lĕ Na Čơkrai hăng Amông. Rup pơƀuh Na Čơkrai hmâo tơlơi rơmuăn rơmuĕ, Rơmông hmâo tơlơi kơtang kơtit, ngă pơjing rai tơlơi pơmĭn kơ bài võ anai. Long Hổ Song Hành Quyền dưi ngă bruă hrăm hăng rơnang, hrăm hăng kơtang amăng rĭm tơlơi teh. Anai lĕ sa bài võ hmâo tơlơi tơpă hiam glông biă mă. Abih bang dôm tơlơi teh lŏm tơbiă rai, nanao hmâo dôm tơlơi kơñăm, blung nao teh pơhlŏm, hăng pơprăp teh glaĭ. Tơlơi Long Hổ Song Hành Quyền lĕ sa tơlơi quyền hmâo pơphŭn mă mơ̆ng quyền pháp kơ Nam Thiếu Lâm, klă gun kơ tơlơi pơteh jĕ. Amăng bài quyền ăt dŏ hmâo dôm tơlơi bruă vận công, vận công, sa ƀĕ dja, dưi glaĭ, trŭt tơbiă kơ rơngiao, kỹ pháp, cầu cách, băng đá, thôn đổ, phủ trọc, či lĕ lun, ĕ, đung, nhŭp. Amăng bài quyền, rơngiao kơ kỹ thuật teh, dŏ hmâo kỹ thuật tấn trụ, khai mã hậu quyền, či lĕ lĕ tấn khai mã hăng pă čăl, trì tấn, krơ̆ng hăng kơđôl, tơlơi tơgră tơbiă rai mơ̆ng kơiăng. Lực phát từ eo. Tơlơi teh anai, rơngiao kơ hổ trảo hăng long quyền, jing dŏ hmâo dôm kỹ thuật blung nao teh, kơnăm mơ̆ng dôm tơlơi čŏk thôi sơn, teh cương đao, čoh hăng plă tơngan, hăng dôm kỹ thuật čoh hăng gơrkeng, čoh tơpă, čoh đĭ, hmâo tơlơi hơjit biă mă, hmâo tơlơi gun klă kơ võ cổ truyền Việt Nam. Bộ pháp hăng dôm thế tấn căn bản, kar hăng trung bình tấn, đỉnh tấn, trảo mã tấn, xà tấn, tơlơi teh hăng tơkai, phŭn lĕ kim tiêu cước, bàng long cước, tào địa cước, hồ vị cước, pơmŭt hrŏm mơ̆ng tơlơi teh hăng tơŭt. Lŏm pơƀuh brơi tơlơi hrăm teh, dưi hmâo dôm tal đă glông, đăm ngă pơjing rai dôm tơlơi klă amăng tơlơi pơƀuh brơi. Samơ̆ lŏm pơteh pơjot, anai amra lĕ dôm tơlơi đă pơhlăp hăng đă ber, kơñăm nao ƀơi tơnŏk hơjit kơ arăng. Long Hổ Song Hành Quyền bă blai kơ tơlơi klă yom gah võ thuật kơ võ cổ truyền kơ djuai mơnuih, đòn thế quyền cước, mă mơ̆ng tơlơi hơtĕč rơgơi, tơlơi tañ hmar lĕ tơlơi yom phŭn. Drơi jăn kơ bộ pháp anai, lăng yom gah tơlơi hơtĕč rơgơi, tơlơi rơmuăn rơmuĕ, drơi jăn bộ pháp hmâo tơlơi mŭt hrŏm, lŏm pơƀuh brơi dôm tơlơi teh, đa sĭt đa plư, sĭt samơ̆ plư, plư samơ̆ sĭt, hơtĕč rơgơi samơ̆ kơtang kơtit biă mă, klă hiam biă mă, hăng klă yua biă mă, ba glaĭ tơlơi yua glông amăng tơlơi bruă pơteh yŭn anai, amăng tơlơi bruă pơteh yŭn anai. Bài quyền djơ̆ găl lĕ sa tơlơi võ klă rơđah kơ môn phái Thiếu Lâm Nam Bắc phái ƀơi lŏn Bạc Liêu.